Wow, teman-teman, lihat teman-teman, di sini kita ada mainan lagi teman-teman. Wow, serba coklat teman-teman, mainannya pada bagus banget teman-teman. Kita lihat teman-teman, ada apa ini teman-teman? Ada truk pasir teman-teman di sini. Wow, bagus sekali teman-teman ya. Truk pasir ini bisa diangkat teman-teman, sangat keren sekali teman-teman truk pasir ini. Oh, ada bisa diangkat juga baknya, bisa jalan sendiri ternyata truk pasir ini. Wow, sangat bagus sekali teman-teman ya. Truk pasir ini memiliki 6 ban atau roda. Sangat bagus teman-teman, truk pasir ini berwarna coklat. Tidak ada kemudinya di sini, sayang sekali. Mereknya Andan teman-teman ya. Sangat bagus. Di sini ada lampu. Nggak ada lampu di belakangnya teman-teman ya. Oke, sangat bagus teman-teman. Kita ke mobil selanjutnya teman-teman. Ada apa ini teman-teman? Ada truk dan ekskavator teman-teman. Ini truk ekskavator teman-teman ya. Sangat bagus sekali, bisa diputar-putar ekskavatornya. Bisa di Oh, tidak bisa. Oh, hanya naik aja ya teman-teman bisanya. Tidak bisa dikebawahin. Sangat bisa jalan sendiri juga ekskavator ini. Sangat bagus sekali teman-teman ya ekskavatornya. Sangat bagus, seperti truk pasir tadi memiliki 6 ban dan atau roda berwarna coklat juga. Tidak ada kemudinya juga teman-teman. Di sini ada orang lagi menggali teman-teman. Sangat bagus sekali nih teman-teman. Ini truk tambang teman-teman ya. Ini truk bagian tambang semua teman-teman. Sangat bagus sekali teman-teman. CS bacaan di depannya sangat bagus teman-teman. Oke, kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Atau truk selanjutnya ada apa ini teman-teman? Oh, ternyata di sini ada truk apa ini teman-teman? Truk keren teman-teman ya. Ini di belakangnya keren teman-teman. Bagus sekali teman-teman, keren ini. Sangat keren teman-teman ya. Sangat bagus sekali. Tidak bisa dijalankan sendiri seperti truk pasir sama truk ekskavator. Ini mungkin 6 ban, tidak ada alat kemudinya juga, berwarna coklat juga teman-teman. Sangat bagus ya, mereknya juga Andan teman-teman. Kerennya ini ternyata bisa teman-teman ya, tidak seperti ekskavator, keren bisa dikebawahin teman-teman. Sangat bagus teman-teman, keren ini. Oke teman-teman, kita ke mainan selanjutnya. Mainan terakhir ada truk molen teman-teman ya. Seperti mainan ketiganya berwarna coklat juga ini, memiliki 6 ban juga teman-teman. Bisa jalan sendiri juga teman-teman ya. Bisa jalan sendiri juga teman-teman. Ini molen bisa diputar juga molennya teman-teman ya. Sangat bagus sekali untuk menggiling semen ataupun pasir juga bisa teman-teman ya. Ini untuk mengeluarkan semennya di sini teman-teman. Sangat bagus sekali teman-teman. Keren sekali ya teman-teman truk molen ini. Oke teman-teman, segitu saja untuk video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman video ini, dan jangan lupa share juga ya teman-teman video ini. Oke.